Ifan, shw ma'r paco'n mynd 'dy ti? Ei, o' ti'n gwbo bod y Sipsiwn Romani arfer teithio'n reoledd o gwmpas gogledd Sir Benfro yn ôl hwn, t'bod? O, t'mo' wi'n edrych mlan i'r daith 'na. Y fi yw Sipsi fach y fro, hedi ho! Ble ni'n mynd de? Wel, 'yn ni'n dachre yn Llangrannog, a wedyn gobitho benni yn Abergwaun mewn un pishyn. Gyda digon o stops ar hyd y ffordd i ganu, dawnsio, dathlu cymunede, a chodi arian i elusenne 'fyd. Ni ma' tân bach da 'da ni nawr. Carafán mewn cwr o fynydd, newid aelwyd bob yn eilddydd. Wyt ti'n myn' i fod fel 'yn yr holl ffordd? Siŵr o fod. On' byddwn i yn cyhoeddo chi weld dwy glasur o ffilm Tân ar y Comin ac Eldra. Reit, wi'n barod. Well i ti siglo'r stwmps go boi. Farda, check. Ceffyl, check. Olwyn sbâr 'da ni, check. Ww, dos o bach fan 'yn. Pant sbâr a brwsh dannedd. Tymor y Sipsiwn ar S4C.